Mae'n noswaith da i chi gyd, hanner tymor hapus wrth gwrs, a gobeithio bod chi'n cael hanner tymor llesol ac yn cael cyfle i gael toriad o'r ysgol a'r gwaith hefyd, a cael toriad i chi'ch hunain ac yn mwynhau amser i ffwrdd. Felly heno, a pan gewch chi gyfle i edrych ar y recordiad falle hefyd, dyn ni'n mynd i sôn am pwnc sydd yn bwnc pwysig i fi, i chi ac i bawb, a'r pwnc yw cwsg. A mae'n bwnc enfawr, a felly dyn ni'n mynd i allu cyfro popeth heno, ond dwi yn gobeithio falle allwn ni ddechrau jyst meddwl am bwysigrwydd cwsg, a hefyd wedyn ni falle cwpl o top tips fydd gen i ynglyn â cael cwsg, cael gwell cwsg falle. Felly, jyst dechrau off gyda cwpl o bethau, felly cwpl o ffeithiau. A os newch chi googlo cwsg, mae yna llwyth o ffeithiau. Ond dyma'r cwpl o bethau sydd falle o ddiddordeb i fi, a gobeithio falle bach yn sens. Mae 75% ohono ni'n breuddwydio mewn lliw. A mae hynny'n bwysig achos mae'n dangos pwysigrwydd breuddwydio. Mae'n dangos pwysigrwydd breuddwydio achos mae'n dangos mai detox yw breuddwydio. Mae'n dangos bod pan dyn ni'n breuddwydio, mae'r ymennydd yn cael gwared pethau. Mae'n cael gwared ar hen feddyliau, ar hen syniadau sydd ddim angen ar yr ymennydd yn rhagor, ac yn gwneud lle, ac yn gwneud fwy o le i bethau newydd. Felly mae breuddwydio'n bwysig, a dyn ni'n breuddwydio yn lliw, mae'n fifyd, yn diwe. A dyn ni rwy ffaith bach arall fan hyn, pan oedd teledu'n ddu a gwyn blynyddoedd yn ôl, dim ond 15% ohono ni oedd yn breuddwydio mewn lliw. Felly mae hwnna wedi shifftio'n enfawr, yn diwe. A mae'r ffaith dyn ni'n byw yn bywyd ni nawr mewn lliwgar, mae hynny'n trwyddo i'r ffordd dyn ni'n breuddwydio. Un o'r bethau sy'n ymharu ar y cwsg ni fwyaf yw'r byd 24 awr, 7 diwrnod yr wythnos yma ar internet a popeth arall. Dyna'r beth sy'n ymharu fwyaf ar y cwsg ni dyddiau yma. A byddai'n sôn fwy am hynny nes ymlaen. A ydych chi'n gwybod, a mae hyn yn dda i fi actually, bod mynd heb gwsg yn neu chi eisiau bita mwy. Felly os ydych chi'n mynd heb gwsg, byddwch chi'n cael digon o gwsg, ydych chi eisiau bita mwy, felly dwi'n ddim yn dda i fi, dyna pham dwi'n bita mwy siwr o fod. Ond mae mynd heb gwsg yn ei ni bita mwy. A mae babis, lan i 1 flwydd oed, angen 12 i 16 oriau gwsg bob dydd. Waw! Rhyw dros hanner y diwrnod yn cysgu. Mae hynny'n swnio fel bliss i fi. A pan byddai wedi ymddeol, falle gai chance i fynd nôl i wneud hynny, cael rhyw 12 awr o gwsg. A os yn gwely am hanner diwrnod, mae hynny'n swnio'n amazing. Mae babis angen cwsg wrth gwrs i dyfu, i bod yr ymennydd i gael gorffwys, bod nhw'n cael cyfle i dyfu. Wedi cwpl o ffeithiau falle diddorol fan'na, just i ddechrau off. Ac yn rhannu rhain i mewn cwiz teuluol falle, bydd rhai bobl ddim yn gwybod beth yw'r atebion am rheini. Ond gan i symud ymlaen at bwysigrwydd cwsg. Pam bod hi'n bwysig ag y cwsg? A mae yn wir i ddweud yn yr oes sydd ohoni bod a lot ohono ni sleep deprivation, hynny yw bod ni ddim yn cael digon o gwsg. Felly dwi am i chi feddwl wrth bod chi'n gwrando ar y podcast yma, ar cyflwyniad yma, pwy mor dda i chi'n cael cwsg, faint o gwsg ydych chi'n cael, a pwy mor dda i chi'n mynd i gysgu, a pwy mor dda a faint o oriau chi'n cael, a beth yw gwerth y cwsg yna. Felly mae'n rili bwysig bod ni'n cael cwsg da. Achos mae cwsg da'n arwain at meddwl clir. Chymod pan dyn ni'n goffo wneud rhyw benderfyniadau, pan dyn ni'n goffo wneud arholiadau, pan dyn ni'n goffo wneud prawf gyrru falle, pan dyn ni'n gwneud yr holl bethau yma, mae cael cwsg da yn arwain at meddwl da, yn arwain at meddwl clir, bod ni'n gallu wneud pethau gyda meddwl clir, yn gwybod beth ni'n wneud, yn gallu wneud penderfyniadau, a meddwl, right, yeah? Mae gen i'r ymennydd, a mae gen i'r amser, a mae gen i'r clarity i wneud hynny. Mae hynny'n rili bwysig. A'r ail beth o ran pwysigrwydd cwsg yw wedi lleihau straen. A chi'n clywed lot bod nhw'n gwybod dan straen, stress, a bod nhw'n gorbryderu falle yn bethau. Pan dyn ni ddim yn cael digon o gwsg, dyn ni wedi blino fwy yn naturiol. A pan dyn ni'n blino fwy, dyn ni ddim yn delio gyda pethau mor dda. Yeah? Os chi erioed wedi teimlo hynny, pan dyn ni wedi blino, falle dyn ni'n bach yn ddiamynedd. Pan dyn ni'n blino, dyn ni bach yn
gorbryderus. Dyn ni ddim yn delio gyda sefyllfaoedd mor dda. Felly mae'n cael cwsg da, yn wedi pan dyn ni'n brysur, wedi pan mae lot mlaen dyn ni'n yr ysgol, wedi pan mae lot o waith yn ni'n neud y gwaith cartre a adolygu, mae'n cael cwsg da yn gallu lleihau straen. Felly bod yn meddwl ni fwy clir, bod yn meddwl gallu delio dy pethau'n well. A mae fe'n dda i'n iechyd meddwl ni. Achos yr hyn ymenydd yma, yr hyn beth nes i tu fewn fan hyn, dyn ni'n sôn amdano fe mewn cyflwyniadau eraill, mae angen gorffwys ar y peth yma. Chymod, dyn ni mor brysur, yn dyn ni. Dyn ni'n neud gymaint o bethau, dyn ni mor brysur. Mae angen gorffwys ar hyn ymenydd yna. A pan dyn ni'n cysgu, dyn ni'n cael y cyfle hynny i orffwys. Dyn ni'n cael y cyfle hynny bod yr ymenydd yma jyst yn mynd, ac yn ymlacio. Yr ymenydd yn cael y cyfle i gael y detox, cael y breuddwydio, cael gwared y bethau sydd angen arno fe, ond cael cyfle jyst i fynd, A wrth bod ni'n cysgu, mae'r ymenydd yn gwella hynna'n, mae'n rejuvenatio, mae'n gair Cymraeg dad, mae'n rejuvenatio ac yn cael cyfle i ddechrau eto ar ripario hynna'n. A mae hynny'n arwen o'n beth dyn ni'n siarad am o fewn y gwaith ydych chi'n neud ar bywyd ydych chi'n byw ar hyn o bryd. Mae'n arwen at dysgu ac adolygu well. Felly, os ni'n cael digon o gwsg, mae'n meddwl ni fwy clir, dyn ni'n dan llai o straen, mae'n iechyd meddwl ni'n well. Felly mae hynny'n arwen at bod ni'n gallu cymryd fwy o bethau mewn, fel bod pan dyn ni'n ysgol, dyn ni fwy clir, dyn ni fwy effro, mae'r ymenydd mwy parod i gymryd gwybodaeth i fewn. A pan bod ni'n dod at adolygu, fe wnewn ni fwy am hynny to, ond mae fe'n arwen i at gallu adolygu'n well. Felly mae'r cwsg yn rili bwysig, mae'r patrwm hynny o gael meddwl clir, lleihau straen, cael meddwl iechyd da, yn rili bwysig at dysgu, gallu cael gwybodaeth mewn, a mae fe'r un peth i fi, pan dwi'n gweithio, dwi'n gweithio'n well pan dwi'n gael noswaith y gwsg. Dwi'n gweithio well, dwi'n gallu gwneud fwy o waith falle, neu dwi'n gallu cymryd fwy o wybodaeth mewn, dwi'n fwy effro, dwi'n gallu gweld problemau'n well. A'r peth ola, mae'n lot o bethau, a'r peth ola ar y sleid yma yw mae'n iechyd cyffredinol ni well, achos pan dyn ni'n blino, pan dyn ni wedi blino, dyn ni'n gwneud penderfyniadau gwahanol, dyn ni falle ddim yn gwneud ymarfer corff achos dyn ni wedi blino, dyn ni'n bwyta bwyd gwahanol achos dyn ni wedi blino, mae angen siwgr arno ni falle. Felly mae'r holl beth o ran iechyd cyffredinol lot yn well pan dyn ni wedi cael cwsg da. Felly mae pwysigrwydd cwsg yn bwysig. Felly'r cwestiwn sydd gen i chi yw, pwy mor bwysig, pwy mor dda i chi'n cysgu, faint o bwysigrwydd ydych chi yn rhoi ar gwsg? Neu ydych chi lan, oriau man y bore falle, yn hwyr, a mynd yn ysgol di blino, a ydych yn dechrau eto. Felly jyst meddyliwch pwy mor dda i chi'n cael cwsg. A mae'r tips gorau dyn ni fan hyn. Sorry, mae'n sleid, na fe. Okay, so mae'n gwbl o tips dyn ni o ran cael cwsg da. Okay? Bydd tips gyda chi hefyd, bydd pethau dych chi'n neud, ond dyma'r pethau falle dwi'n neud, a dwi'n gweithio bobl eraill falle o ran cael y tips yma o ran cael cwsg da. Beth cyntaf yw'r hyn ffôn symudol yma. Symudwch y ffôn o ochr y gwely. Os ydych chi'n cysgu nesaf at eich ffôn, symudwch eich ffôn i ochr arall ar y stafell wely. A fi'n gwybod bod pobl yn gweud, mae angen y ffôn achos dyna'n cloc larwm i. Wel, prynwch cloc larwm bach hen ffasiwn os ydych chi eisiau, ond symudwch eich ffôn fel bod y ffôn ddim yn demtasiwn i chi beidio cysgu. Fel bod y ffôn ddim yn goleuo lan, yn ganol nos ar golau glas yna ac yn ymharu ar yn cwsg ni. Fel bod y ffôn ddim yn blipio neu yn vibratio neu rhywbeth ganol nos, a wedyn mae hwnna'n ymharu bod yn dihuno ni. Felly symudwch eich ffôn, mae fe'n rili bwysig. Un o'r pethau sy'n ymharu fel beth sy'n y dechrau ar yn cwsg ni yw'r byd mae dyn ni'n byw yn ddi. Felly newch rhywbeth am y peth a symudwch y draw at ochr arall ar y stafell wely. Yr ail beth dwi am ddweud fan hyn yw'r gair consistency. Cerwch i'r gwely ar yr un amser bob nos. Mae'r ymenydd yn hoffi bod ni'n yr un peth ar yr un amser bob nos os gallwn ni.
bod yr un peth yn consistent. Felly cerwch i'r gwely os gallwch chi'r un amser, fel bod yn dod yn batrwm, fel bod yn dod yn batrwm da, fel bod hwnna wedyn ni'n dod yn batrwm, mae'r ymennydd yn dod yn gyfarwydd. A dros amser, fyddewch chi i flino ar yr un amser bob nos. Felly, os ydych chi eisiau cwsg gwell, patrwm sy'n bwysig. Ddim mynd falle un noswaith am 9, un o gloch y bore wedyn ni, neu 11 neu 2 gloch. Dyw'r ymennydd ddim yn gwybod lle mae e, achos mae'r patrwm yn helpu ni gysgu. Y trydydd peth dwi'n sôn lot amdano fe gyda pobl yw hyn. Paratoi ar gyfer mynd i gysgu. Prepare for sleep. A beth mae hynny'n golygu? Wel, rhyw hanner awr falle cyn bod chi eisiau mynd i gysgu, newch bethau baratoi. Dim ffôn symudol, hanner awr cyn mynd i gysgu. Braidd falle dim teledu os gallwch chi. Troi'r diffydd y golau bach fel bod llai o olau llachar. Falle gorfod lawr, falle jyst i baratoi. Dim yfed gormod falle bod angen mynd i'r tŷ bach yno chi, a un beth y llall. Felly paratoi y broses, achos proses yw'r cwsg. Mae angen i ddechrau, nid jyst mynd i'r gwely gobeithio am y gorau. Yeah? Felly paratoi ar gyfer mynd i gysgu. Mae lot o bobl falle drwy llath twym, lot o bobl falle yn darllen llyfr, rhyw hanner awr, mae hwnna'n helpu'r ymennydd ddim lacio, jyst gadael yr ymennydd ddim lacio. Yeah? A un tip i fi gyd fynd â hynny yw, paratowch fori cyn mynd i gysgu. Dwi yn rhoi pethau'n barod ar gyfer fori, dillad ar gyfer y bore, falle darnau o waith dwi angen gwneud peth cyntaf yn y bore. Dwi'n paratoi hwnna i gyd cyn mynd i gysgu. Felly dwi'n meddwl am ddim byd wedyn. Does gen i ddim byd yn meddwl, dwi'n gofio codi'n saith, mae angen fi wneud y smwddion, mae angen fi wneud hyn a hyn. Mae di'n wneud yn barod. Felly dwi'n gwneud gymaint y gallai fel bod y meddwl yn glir wrth mynd i'r gwely. Felly'r paratoi na, y proses na o fynd i gysgu, y proses o fynd i'r gwely. Paratoi pethau, felly bag e-sgol. Newch chi bod hwnna'n barod gyda chi, newch chi bod eich dillad chi'n barod cyn mynd. Unrhyw beth fel yna, newch chi bod yn barod, a ydych chi'n goffa meddwl am y peth wedyn ni, symudwch y ffôn o'ch ar y gwely draw, felly mae hwnna ddim yn demtasiwn, a wedyn ni gorffwys. A mae gorffwys gyntaf cyn cysgu. Rest first before sleep. Felly mae angen y corff i orffwys. Mae angen y corff i ymlacio gyntaf cyn mynd i'r gwely, cyn mynd i gysgu. Dyn ni ddim jyst yn mynd i gysgu bang, mae'r corff yn ymlacio. Felly, os chi wedi bod falle ar siwrnau car yn hwyr yn y nos, a chi falle bach yn flynedig, mae'r corff yn dechrau ymlacio, mae'n dechrau mynd bach yn dosi, yndych chi? Fel hyn, so mae'r corff yn dechrau ymlacio, a chi'n mynd i gysgu. Right? Felly, yr un peth, cerwch i'r gwely i orffwys. Gorffwys yn llonydd, gorffwys yn dawel, ac wedyn ni fyddaw cwsg ar ôl hynny. Os ydych chi'n mynd i wneud pethau sydd ddim yn gadael chi orffwys, dyw cwsg yma ddim yn mynd i ddod. Edrych ar dyledu, edrych ar ffôn, edrych ar pethau fel yna. Mae'r cwsg yn mynd i gymryd lot yn hirach. Dwi'n gwybod hynny'n ei synwyr. Tywellwch at ymheredd, 2 beth pwysig i helpu cwsg. Mae yna ffeithiau i weid bod stafell wely dywyll yn well yn ei gysgu, a bod ni ddim angen tymeru fod yn rhy oer neu'n rhy gynnes. Felly newch siŵr bod eich stafell wely chi yn gyffyrddus o ran tymheredd ac yn dywyll os dyna beth sy'n helpu chi gysgu. Mae rai bobl yn gallu gysgu gyda golau flan, ond yn anamal iawn mae hynny gweithio orau. Tywellwch sy'n orau fel bod yn ymennydd yn cael y cyfle yna i ymlacio. A dyma beth sy'n bwysig hefyd, dim naps. Dwi'n gwybod bod lot ohonoch chi'n cael rhoi nap falle ar ôl ysgol. Os ydych chi'n mynd i wneud hynny, a bod chi wedi blino ar ôl ysgol, dim fwy na 20 munud. Unwaith ydych chi'n mynd fwy na 20 munud, ydych chi'n mynd mewn i gwsg trwm. A mae hynny wedi ni, mae'r corff wedi ni a'r meddwl, yn meddwl bod e'n mynd mewn i gwsg. A felly mae hwnna'n mynd i ymharu ar y cwsg ydych chi'n mynd i gael yn y nos sy'n rili bwysig. Y cwsg nos nes i fwyaf pwysig. Felly os ydych chi'n mynd i gael rhoi nap bach, rhoi siesta bach, newch siŵr bod e ddim yn fwy na 20 munud.
Achos ar ôl yr 20 munud hynny, dyn ni'n mynd mewn i rem cwsg, dyn ni'n mynd i gwsg wahanol, cwsg lot mwy twfn. A pan dyn ni'n diffino'r cwsg twfn hynny, dyn ni'n teimlo bach yn, chi'n meddwl, ydych chi'n codi, ydych chi wedi blino fwy, falle. Yeah? A'r peth ola ar y sleid yma yw ymlacio. Mae'n rili bwysig bod chi yn trial ymlacio i fynd i gysgu. Rili bwysig bod chi'n trial cael corff ar meddwl i ymlacio. Os ydych chi'n tens ac yn stressed ac yn poeni am bethau, dych chi ddim yn mynd i gysgu mor dda. Dych chi ddim yn mynd i gysgu mor gyflym. A chi'n mynd i bendroni, a chi'n mynd i shifftio, a chi'n mynd i wneud hyn a hyn a hyn. Felly trial ymlacio. Felly mae'n top tips. Gan ni just edrych ar hyn. Just edrych ar y top tips yn y to. A meddwl, reit, oce, p'un o'r rheini falle sydd angen i fi wneud fwy ohonyn nhw. P'un o'r rheini sydd angen i fi wneud y gorau ohonyn nhw. A cofiwch beth wedyn ni rhaid o dechrau am bwysigrwydd cwsg. Pam bod cwsg yn bwysig? Mae'n dda yn iechyd meddwl ni. Mae'n dda i'r ffordd dyn ni'n gweithio. Mae'n dda i'r ffordd dyn ni'n neud pethau. Felly cadwch pethau yn flaen y cof na pam bod y cwsg yn rili bwysig i ni. Symud y ffôn na. Triwch hwnna heno. Os ych chi'n cysgu nesaf at eich ffôn, triwch symud oddi wrth y ffôn na. Y consistency na. Triwch fynd i'r gwely dros yr wythnos nesaf ar yr un amser bob nos. Triwch chi weld beth sy'n digwydd. A fi garantio chi beth sy'n mynd i ddigwydd yw, fyddwch chi'n dechrau blino ar yr un amser. Dwi'n mynd gwely am 10, a dwi'n blino erbyn 10 gloch, dwi'n barod i fynd. Ambell i waith, wrth gwrs, penwythnos falle, neu gwyliau, dwi ddim yn gwneud hynny, ond gan amla, noswaith y waith, dwi'n mynd i'r gwely erbyn 10. Y paratoi na ar gyfer mynd i gysgu. Yeah? Y paratoi na. Tro'r golau lawr falle, teledu, ddim ffoniau, ddim byd, pwydwch yn gwneud dim byd stressful cyn mynd i'r gwely, fel bod chi ddim yn meddwl am hynny. A paratowch fori cyn mynd i gysgu, fel bod chi'n gwared â unrhyw feddyliau ac unrhyw broblemau ac unrhyw straen cyn mynd i'r gwely. A gorffwys gynta. Gorffwys gynta, ymlacio, cysgu. Blynydde nôl, fydde bobl yn gweud ddech chi gyfri defed i fynd i gysgu. Dwi ddim yn cytuno â hynny, dwi'n siŵr pwy, falle bod hynny ddim yn gweithio i neb, ond gorffwys gynta, clirio'r meddwl, gorffwys, just gorffwys. Meddwl yn rhywbeth neis, a gadael i'r cwsg nhw ddod. Tywyllwch at ymheredd, meddyliwch am hynny, pwy mae'r dywyll mae'r stafell wely, oedden wedi gynnes rhy oer, felly meddwl am hynny, oedden tymheredd yn neis i chi, a pa bo wahanol, faint o tymheredd ydych chi eisiau. A'r naps na. Gobeithio bod chi'n cael nap nawr, yn ystod hwn, ond dim fwy na 20 munud. A wedyn ni yr ymlacio. Felly gobeithio bod yna gwbl o bethau fanna falle i feddwl amdano fe. Y ffeithiau yna. Byddwch chi'n breuddwydio mewn lliw heno? Cwdwch bod y fori. Ydych chi'n breuddwydio mewn lliw neu mewn du a gwyn? Diddorol. Ac os nag ych chi'n cael digon o'r gwsg, ydych chi'n eisiau fwy o fwyd. Dwi'n bendant. A'r meddwl clir na, lleihau straen, yn dda i ni iechyd meddwl ni, dysgu ac adolygu'n well, fel mae pob un o'n ni eisiau gweithio'n well a gweithio fwy clir, felly mae hynny'n rili bwysig. Ac yn iechyd cyfyrddinol ni, yn overall health ni, mae cael cwsg yn eisiau bod ni'n gyfwyo egni, bod ni'n bwyta fwy iachus, bod yn calon, yn pwysau gwad ni'n dda, popeth arall yn gallu delio o hynny. Ac yr un peth sy'n digwydd, pan dyn ni ddim yn teimlo'n dda yn feddyliol, un o'r pethau dyn ni ddim yn gwneud yw cysgu'n dda. Felly mae cysgu'n dda yn helpu hwnna. Yeah? Felly, diolch chi o wrando. Dwi'n mynd i orffen fanna am heno, fel bod e'n weddol fyr. Nid i chi gael 20 munud yn nap gyda llaw, ond i chi'n cofio o'r rhan y cyflwyniadau eraill ni wedi wneud, bod fi'n rhoi 1/4 awr i chi ar diwedd bob cyflwyniad. A dyna beth dwi'n am wneud nawr. Dwi'n rhoi 1/4 awr i chi ystyried. Ystyried o'ch cwsg chi, falle wneud unrhyw newidiadau yn eich ystafell wely chi sydd angen, falle newid symud y plwg o ffôn i ochr arall yr ystafell, bydde hwnna'n dda, bydde fe. Rhyw sialens am heno, symudwch y plwg yna nawr, felly mae'n gyfle i chi wneud, neu falle, jyst cyfle falle i ystyried beth allai i wneud i gysgu'n well.
pwy mor dda dwi i'n cysgu a beth sydd angen i fi wneud. Felly diolch i chi am wrando, diolch i chi am diwn i mewn, ac dwi'n edrych ymlaen at y sesiwn wythnos nesaf. Felly wythnos hapus, hanner tymor hapus i chi, a cadwch yn llesol. Diolch yn fawr.